Hello everyone, how are you? It's my pleasure to be back in this wonderful lesson. Uno musi tugiye kwiga icigwa cerekeye homographs. Iri jambo homographs rigizwe n'amajambo abiri, harimwo akajambo homo and graphs. Homo n'akajambo gasigura mu Congereza ni same, mu Gifaransa tuvuga ngo meme. Rero murazi ko dufise amajambo twita homophone. Ijambo homo risigura meme, phone risigura son. Nukuvuga iyo tuvuze homophones canke homophone tuba tuvuze amajambo afise iyo tuyavuze mw'ijambo, iyo turiko turasoma asomwa kumwe mugabo akaba afise insiguro zitandukanye. Uno munsi naho tugiye kwiga kuma homographs. Homo gisigura same, hanyuma graphs gisigura spelling canke inyandiko. Abantu mwize kera muri kintu bita ngo naba calligraphy urumva ko ari mu ijambo graph. Nukuvuga graph bisigura kwandika graph. Rero ijambo homographs bisigura ni amajambo yandikwa kumwe. Homo same, graph writing or spelling. Ni amajambo yandikwa kumwe mugabo afise insiguro zitandukanye. Urabona ko ngaha twavyanditse mu Congereza, ushobora gusoma ngaha twanditse tuti homographs are words which have the same spelling but different meanings, whether they are pronounced the same or not. Nukuvuga n'amajambo yandikwa kumwe mugabo afise insiguro zitandukanye, kandi rimwe rimwe abasomwa kumwe, ashobora gusomwa kumwe canke ntabe asomwa kumwe. Urumva ari ubwoko bubiri, amajambo abasomwa kumwe n'ayandi atabasomwa kumwe. Reka rero tubirabe tudatevye. Murabona ijambo rya mbere ngaha kuma examples, turafise iri jambo ni adjective. Aha dusoma ngo minute. Minute mu Kirundi gisigura akantu gatoyi cane gose. Mu Congereza tuvuga ngo very small. Akantu gato cane gose. Very small. Akantu gato cane gose. Très petit. Mu Gifaransa turashobora gukoresha ijambo tuvuga ngo infime canke minuscule. Infime nukuvuga akantu gato cane. Akarorero ngaha imbere, ants are minute insects. Ants are minute insects. Ants bisigura ubunyegeri. Ati ubunyegeri ni udukoko duto cane, namwe murabizi. Tubaneye kujambo rigira kabiri, murabona ryandikwa kumwe n'iri rya mbere ryo hejuru ariko insiguro ziratandukanye. Aha dusoma minute, insiguro no gusoma aha biratandukanye. Aha dusoma minute kubera ni no, it's a noun. Aha rero minute gisigura umunota, ariko ngaha hejuru dusoma minute. Murabona ko vyandikwa bisomwa kumwe, vyandikwa kumwe, ntibisomwa kumwe ariko vyandikwa kumwe, kandi n'insiguro ziratandukanye. Aha dusoma minute, aha tugasoma minute. Akarorero ngaha, I can wait 10 minutes only. Canke I can only wait 10 minutes. Nukuvuga ngo nshobora kurindira iminota 10 gusa. Tubandanye, aha turafise ijambo bow ari irivuga na bow ari izina, it's a noun. Aha rero amajambo abiri asomwa kumwe mugabo afise insiguro zitandukanye. Iri rivuga to bow bisigura kunama imbere y'umuntu mu kumwereka icubahiro. Nk'akarorero, iyo ubaha umuntu cane mu kumuramutsa urunama, ukikuruba, ukunama kugira ngo umwereke ko wamwubashe cane. Akarorero, it's good to bow down before greeting aged people. It's good to bow down before greeting aged people. Ati ni vyiza kunama imbere y'uko uramutsa abantu bakuze bafise imyaka myinshi. Aged bisigura donc old, umuntu akuze, ashaje. Hanyuma bow, a bow aha isigura mu Kirundi ni umuheto. Mwese umuheto murawuzi, murazi umuheto carico. Kera mu guhiga bakoresha imyambi n'imiheto. Rero umuheto
mwese murawuzi. Akarorero, you cannot shoot arrows without a bow. You cannot shoot arrows without a bow. Nukuvuga bisigura ngo ntushobora kurasa umwambi. Arrows bisigura imyambi. Ntushobora kurasa imyambi udafise umuheto. You cannot shoot arrows without a bow. Birumvikana ko ntushobora kurasa imyambi udakoresheje umuheto. Tuje kuri jambo rikurikira turafise sow. Sow ni no, a noun. Tuvuga ngo a sow. A sow mu Kirundi ni ingurube. Ingurube ariko ingurube nyene sinzi ni ijya ngurube ibyara. Nagomba mvuge ngo ingurube kazi, ariko ingurube kazi ntiba. Ni ingurube ibyara, tuyita a sow. It's a female pig, an adult female pig. Ingurube ibyara niyo twita a sow. Haro akarorero twanditse tuti, do you eat a sow? Ati mbega urarya ingurube? Urarya ingurube? Do you eat a sow? Tubandanya musi a sow. A sow ngaha musi nayo isigura umusumeno. Mu Kirundi tubita umusumeno. Mu Gifaransa tuvuga ngo une scie. Umusumeno. I need a saw to cut this tree. I need a saw to cut this tree. Ati ndakeneye umusumeno kugira ngo nteme kino giti. Tubandanye well aho bwa mbere ni adverb. Tubikoresha nka adverb. Ako karorero ka mbere well, murabona iyo tuvuze ngo well done isigura bien fait. Nukuvuga well isigura bien, well done. You passed the exam. Well done, you passed the exam. Nukuvuga bisigura ngo très bien, ou bien fait. Wamenye ikibazo, ikibazo wagitoye mu ijambo rimwe. Tuje kusigura ya kabiri. Hano kuvuga mbere ni isigura bien, ariko aho bwa kabiri well isigura ikora nka no, it's a noun. Isigura ikinogo mu Gifaransa twocita ngo ni puits, ni nka puits. Well murabona ko ngaho isigura ikinogo. Kera oya sina kera mbere, n'ubu muri Tanzania mu kuvoma amazi heshi bimba ibinogo. Ibyo binogo rero navyo tuvyita wells. Akarorero ngaha musi, this well has no water. Ati iki kinogo nta mazi gifise, nta mazi arimo. This well has no water. Umva well insiguro zibiri niko twatanze, ariko hariho n'izindi siguro tutiriwe turandika kuko murazi ko ijambo rishobora kugira insiguro zitandukanye. Tubandanye fly. Iri jambo fly rifite insiguro zitandukanye. Fly insiguro ya mbere ni isigura isazi. Mwese murazi isazi, une mouche. Isazi naho twita fly. Hanyuma ico nigihe iri jambo riba ari izina, hanyuma iyo ari rivuga bisigura kuguruka, to fly. Reka turabe ngaho uburorero rero. Fly is an insect with 6 legs. Fly is an insect with 6 legs. Bisigura ngo isazi ni agakoko gafise amaguru 6. Akarorero ka kabiri nako ubwa kabiri ikora nk'irivuga to fly. I love to fly in the sky. Ati ndakunda kuguruka mu kirere, ariko je singuruka. Aya nakarorero natanze kuko kuguruka, abaguruka ni abakonikoni, nibo baguruka mu ijoro. Okay, thanks a lot. I hope you enjoyed this nice lesson. See you in the next one.